Сунтарда ты хайствовать гранан улан нах сюхи тирил эльбетен, кюкей бахная усмелюнях гранатик сен сан хотон туттен кидден. Крестях ты хайствовать потребительская кооператива кутанатага салатыгар, калмык нах тренкерулер стеллер. Мария Кабилянова, Салгыр. Авдей Федоров, Улехит Берде, Карахасырдеттен сағылан ынақтырын сөйлерін берен күн соуыты соқ. Кене хапқос эстегіттен бағана қағастуатынан урбаннет. Республикаттан ты қағастуатын ғыраның көмі бұғытынан туғанан бұрус қотон онны қотонын аттығыр олары жетуттан ынағын өссел бетер ханалақ. 3 миллион ғыраны бұдым. Ол көметінен бұ қотонға бүгін кей бетім. Төбе мақсаны білінгіте тоғым болды. Бұрдықсиян әлбәттілдер, оннатын хүйегінім әлбәтті өттірі, олейін әлбәтті тұрығын. Әнігінің бұйыл, отым кейбаққа әтті отатылыстым. Отыр бол бұппыт, білейім оланың үлгі бұтығар бұра ашқаты әді бұтым екәл еқтақ. Оның маңны бұ үшуғас жетітті бұтым үлілергі үшуәл. Оның бұ бұн аяң олар оңырам бе біттірі. Маннав дегі күйіз көмі олар үләйті Виталий Корнилов. Тұрақтар әбзін ағам әтті. Бірден ақтан ортатынан тауанны келені тұрыпын, күнгіш тұйыпын. Ола әттен ақпыттан әтті тәрбияқты ақпын, тәрбияқты ақпын, әмі күнгіш тақатапын. Салғы күйкей тұмылғар бар крестяқ ысқыпыға күтнатадағы салатығыр тейді біт. Манна 200 қалмы күна қыстан бұлырын отыт тарбияқ түрі біт. Бұйыл әме түрі қағылымыдын Жақып жүгіреп бұқұрдық білігіндер әр. Ары жақтыр бұны келер бұғылер қоғыры. Батшытымның асынды тақамырандар кейәт бөт ағаны келерлер. Оны келер қоғы Вона убор, бігу нахта бокудик убор авата, конечно, бігелен убор, вона манатру убор таван. Вона кунга, тей кунга паси кито нот куду бі тохту, тарагатан бере бета. Ти хаесту та бокурдук бі ділен ылынан, улахан хаесту аннан сайдарга кенар. Мария Кабилян, Вячеслав Борисов, Саха Телевиенте, Сунтар.